muka somsawi fera kogibo sengtai kirilia lama himtini busu habibo lamtai korolia kubui kothoma soyei kelangna kakelamni theibai जोंनो रोदि सिनि मानथाय सिनि दंथाय रांसाहा रैमायाखे गोमाय थांदि ताके बेंदि लामाओ Sebaik kelangnai jenjal kai jono Hogi kelangnai lama ke bengo Manai salsa imang no Kui botang boceng le kabaya Long live, long live. IPFT, long live, long live, long live. Because the Burma, long live, long live, long live. Keep rolling, long live. Keep rolling, long live. Hambai. Belaknya hambai, nongni media friends nongno. Tini unis amtoli gulagati bisingo cikon chora bisi o bisio tini seng dur camping khailekya. O campingo seng kaham no asas maka je taklai party IPFT ni da borogono bodri nai kaplai khainai nai boron ni lukuro saka ang belake khas rangja borong ni poti tei ang kaplai hingmani yak ulobo ang borong no poti sutiri phekya je ang nong ni elakau phainai tamo somisa tongko obono runani bagai ang chesta khainai tei khaba khlainai tei ang tabukbo sai tongo je norongni hamjangma norongni khairokma jodi ang mangkhangke norongni hamjangma ni bisingtei ang jodi kaplai engkhangke ang miao saklaijak maiko tinibo ang sana thangi tongo nongni media ni bisingtei lukurok songi rohmani bisingtei ang ani bata ani beton ang 50% luko hamkrani bagai nai tei sikla rongno bo kwbangma bekar jubuk jubuti rongno borok jodi chakeri rok maya angi tongkhangke borok nok thangi chai thanani business khaisa thanani dugan rei chai thanani bagai bo ang borok ni bagai loan rok reinai ta butike development khariman obono ang chesta khainai tei ang tebo education purinai jara sikha purinai rongno bo ang tebo baiko kusugo tisai talangi thangmano obobo ang chesta khainai tini je borok message rekha je borok babu nang imithani nono sengtongo seng ongkhaya peno nini logi sengtongo development khaika khaya abo ang sana thaya abo lukuno sanai